Ngiyajabula nalamhla kutsi ngingasho ngithi vuka udle sinkwa sakho sesikhona encwadzini yaJuda verse 24. Kuye lonemandla ekunigcina ningete nakhubeka, kuze aniletse ebukhosini bakhe nite licala nitfokota kakhulu. Ewu uNkulunkulu akafuni nje kutsi ufike ezulwini uwombile unemahloni, ufuna ufike embikwakhe utfokota kakhulu. Ingoti lenkhulu yakhe wonke lophilako emhlabeni, yakhe wonke lokholwako, yingoti hhayi yekulahlekelwa ngumsebenti, hhayi yekuwa kwemnotfo, hhayi kwekuwa kwebhizinisi, kepha ingoti lenkhulu Nkosi yami kulahlekelwa kukholwa kwakho, kuwa, kulimala emseni waNkulunkulu. Sitha sitawukwenta konke kuletsa timfundziso tekweduka, kuletsa tinhlupheko. Bobhova laba, ngitsatsa ngekutsi kunabobhova besikhatsi labakhonkhotsa ufune kusuka enkosini. Lathi Jesu, yini lenganehlukanisa neluthando lwami? Ingabe ngilobhova wekufa? Ingabe ngilobhova wenhlupheko? Ingabe ngilobhova wekweswela? Ingabe ngilobhova wendlala? Uthi cha, kuko konke loku niyancoba nekuncoba ngoba sisesandleni semusa. Angisho mlaleli wami, sihlobo sami lesithandzekako, kutsi kufika ezulwini kungawi akusinje kutsi wena ufuna kufika khona, kepha wena awuticabange uyi-trophy yasezulwini, uyinkomishi lenkhulu Jesu leta emhlabeni, unqoba Sathane, unqoba sono, unqoba kufa. Lizulu-ke selimpresenta nge-trophy, le trophy inguwe, lenkomishi inguwe. I-trophy bathi labatiko bathi iyindlela yekuthi that was fantastic, iyindlela yekuthi well done, iyindlela yekuthi congratulations. Wena ungiloko, lizulu lifuna wena ngoba bukhona bakho ezulwini busho ukuthi Jesu wente kahle, Jesu uyabongwa, kwaze kwaba muhle umsebenti lowentile Jesu. I-trophy yindlela yekurecognize i-effort yemuntfu ngemdlalo, ngekucinisela, ngekubeketela kwakhe. Awu, wena uyi-trophy yaJesu lekhomba kutsi Jesu lizulu liyakubonga, awulinakanga lihlazo lekulenga esiphambanweni. Ngakho-ke nayi inkomishi yakho lenkhulu. Lithi-ke utawusilondvolota kuze asilethe ebukhosini, unawo lamandla. Lamandla lalondvolote ngawo tinkhanyeti tingaweli phasi, lamandla lalondvolote ngawo lwandle lungeci imincele. Livi laNkulunkulu lithi loyo Nkulunkulu loyo unemandla ekusilondvolota singete sakhubeka, singete sawa. Kusho ukuthi wena mntfwana kaNkulunkulu akukamele wesabe, ube nemcabango ukuthi ngingahle ngiwe, kepha akufuneki utiyekelele enkhanukweni yenyama, kepha akufuneki wesabe kutsi ngingahle ngihlupheke ngize ngihlubuke, ngingahle kwenteke loku empilweni yami ngigcine ngingasakholwa. Lizulu lithi lamandla lanawo uNkulunkulu akusiwo nje ekuphilisa, kepha ngemandla ekukulondvolota ungawi. Kumele ube nesivumo sakho lesigcwala umlomo kutsi angeke ngiwe ngoba ngilondvolotwe ngemandla asezulwini. Umnotfo ungawa, emabhizinisi angawa, imisebenti ingavalwa, kepha wena awuyi phasi, ngeke uwe leni kunina enilondolozwa ngamandla. Wena ulondvolotwe ngemandla asezulwini, awukalondvolotwa njengemakhono akho, awukalondvolotwa yimithandazo yakho nje, kepha emthandazweni ngula emandla aNkulunkulu aba activated ekuthi wena ulondvoloteke kuze kube sekupheleni. Bani nesibindzi, trophy yasezulwini. Yebo uyindlalifa, kepha khumbula wena uyinkomishi lenkhulu yasezulwini. Akabongwe Jesu. Amen.